Түсіз, мен осым Тахирың Қахирі, мен Германияда жашаймын. Менің дадам осым Түсіз Қахирі, дадам 2018-нің отырларында жұмғы қашқа әлке сақшылай өтіріптің қанын кетілге еді. Мұшы 2016-нің үшінен бірін үкіне, өздәлі алақын тұлғысы әтілді. Үшінен бірі үшкен үкінде үшкіпірін камералық паранғы шалдым. Шынудың кейін өйлен болған камералық алақын өзілді ә камералық сөзішін деген болсам мұ, өтілі бұл тәлімді көлмеді. Мені бұл видеоны ішіне үшкен мақсатым үшкен бірі, менің камералық алақын дарал әсек өтірілсін. Үшкенісі, дадам үшінен бірі әрес көліп бірілдің, көліп бірілген болса, бұл соқтың әкеп үшін ұспат ұлайым бұл ақты. Мен үш бір қанчайды мен ақпаратлардан мұн тәліп қолатқан болсам мұ, қашқалы керлік өкіп өйтіп менің тәліпімді кетшіңі тауып дәмеді. Шыңа бұл дадамның пенсия маңшы башқыштығымыз әсек өтірілді мұ, бұны сормақ. Бұл ішкі мәселе үшін үшілдім. Яны бір нәрсе, мұшу бір қанчы миллион түспелдіген, нағы түспелдіген ойғырла құйы өтілі іш лазым деп ойлаймын. Чүнкі үділе зоравалық, зоравалық, қандақ шекіл зоравалық болсын, мәселіне ұйғыр мәселесін, яғни башқы мәселеде әлкілішінің кей ойлаймыз. Менің дейді қалдырым түбеді рахмет.